Мауң жарамайды. Құлап қалады бұл мектеп. Мен қабылдамайым. Басеке, алан болмашы. Қабыл алшы. Жо, болмайды. Бәрі жақсы болады. Еш нәрсеге уайымдаудың қажеті жоқ. Жарайды. Бірақ, мына нысан өте қауіпті. Дұрыс алмағансыңдар. Әкесі, қызымыз су жаңа мектепке баратын болды. Құрылыс аяқталып қалыпты. Бүте салысымен бізді сол мектепке ауыстырып жатыр. Әке, мен өзін алып баршы, я?